Cyklu z archiwum TVK zapraszamy Państwa do obejrzenia koncertu Kolęd, który z okazji Dnia Babci i Dziadka odbył się w kościele ojców Franciszkanów w Wieluniu w styczniu 2020 roku. W roli głównej wystąpiły dzieci z przedszkola nr 1 w Wieluniu. Przedszkolaki zaprezentowały wiersze oraz znane kolędy i pastorałki, m.in. Wśród nocnej ciszy, Przybierzeli do Betlejem czy Pójdźmy wszyscy do stajenki. Na zakończenie koncertu wszyscy goście otrzymali upominki i słodycze. Z oczywistych, czyli niestety pandemicznych względów, ósma edycja Orszaku Trzech Króli w Wieluniu niestety tym razem nie doszła do skutku. Szkoda, ale na otarcie łez i z nadzieją, że w przyszłym roku będzie już normalnie, mamy dla Państwa powtórkę tego, co działo się w naszym mieście z okazji Święta Trzech Króli 6 stycznia 2020 roku. Gwiazdą ubiegłorocznego kolędowania w hali sportowej był zespół Nie Ma Go Tu. Formacja wystąpiła z kolędami, ale też własnym repertuarem. Zapraszamy do oglądania programu z archiwum TVK, który zaraz po jasełkowym shortpresie. Takiemu dzieciątku małemu, cóż to za dzieciątko, musi być pamiątko, hej, kolęda, kolęda. Cóż to za dzieciątko, musi być pamiątko, hej, kolęda, kolęda. Pokażemy też noworoczny koncert w Muzeum Ziemi Wieluńskiej na początku stycznia 2020 roku w sali koncertowej placówki. Z autorskim spektaklem słowno-muzycznym Album Rodzinny wystąpił Kacper Kuszewski, popularny aktor i artysta sceniczny. Stary odziedziczony po babci album rodzinny był inspiracją do napisania piosenek w stylu retro, które składają się na ciekawą opowieść o ludziach, ich zwyczajach, manierach i romansach. W spektaklu jest więc sporo rodzinnych historii, które wydarzyły się naprawdę. Moja babcia to była tak zwana inteligencja, zawsze z klasą do obiadu zasiadano wspólnie. W zaloty zaś przychodził dziadek na wykwintny ten obiadek. A któż z tego, gdy go zawodziła elokwencja, aż mu poradziła babka, znaczy babka tego dziadka, by miast nadwyrężać sztukę mowy. Liścik stworzył krótki i zamiary swe wyjawił pisanymi słowy. Babcia listem otrzymała i omal nie zemdlała. Kocham wać pannę szaleń, uczuć swych nie zmienię, Alojzy.